әмі дәріамыздың ортасында көпіріміз, яғни Түркіл түмәнінен Қоразымеліне түрді көпіріміз. Қазірше ремонт, тезкер видео абонашыламыз еттес көрден көпіріміз япық, беден келі бірмәңгіне, бір көпіріміз нәректі аттаны. Бірсейіне ұжы беріп атшық еді, кенгілерді көріп. Абонашыламызда сұрышы видео, тезкер видео, көпір нәректі атты, хатта 10 күн, кәміде бір хафта, я 10 күн, 15 күн ремонт бұл көпіріміз. Қазір үшерінің көпіріне келер айтты, бірден келі бірмәңгіне, абонашыламызда сұрыш Әмдерді сұққан еді абонашыламызда кеп құшын кез, әмдерді сұқ көп, қынамшуымыз көп боларсын, сұқ көп әйсе, әмдерді көпірі үшін ремонт боладыз, әрдайым бейді. Еткесіп көйікті әді тескер видео, жүзе тескер видео, қазір шықады бұл, қазір ұсал еді 12-де видео әкіміз, бен 24-ші август күніз, әбетті 12-де видео әкіміз. Көпір яқып, бейді өтіп болмайды, әбізден әкеліп шығанда машин Video yaptığımız abonasyonumuz yetkizlikleri kirli olarak kurmuşsa Videolarımız kime durma kırk yapmasa buradan like bile inşallah kollattırız 10 bonla emdirenizi her daim de söküp İnşallah köp kola versin 10 bonla inşallah